Республика кунӗнче яланхиллех ӗҫлӗ тӗлпулусем те, юрӑ-ташӑ, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем те чылай пулчӗҫ. Темиҫе минутран манӑн ӗҫтешсем ҫӗр ҫыннисен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарӗҫ. Шупашкарта Атӑл ҫыранӗнче «Хамӑрӑн» фестиваль иртрӗ. Унта тӗпрен илсен фермерсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма май пулчӗ. Халӗ вара Республика кунӗн культура программипе паллашар-ха. Чӑваш Енӗн 101-мӗш ҫуралнӑ кунӗн тӗп лапамӗсем Шупашкарта тата Ҫӗмӗрле районӗнче пулчӗҫ. Ҫӗмӗртлӗх тӑрӑхӗнче мӗн пулса иртнине эпир наци телевиденине пӑхакансене тӳрӗ эфирта та кӑтартрӑмӑр. Уявран Алексей Зотиков корреспондент хыпарлать. Чӑваш Енӗн тӗп уявӗ Ҫӗмӗрле ялӗнче пуҫланчӗ. Кунта Ҫӗнтерӳ паркне уҫрӗҫ. Ял халӑхӗшӗн ку питех те пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен халиччен паттӑрсене асӑнмалли вырӑн пулман. Ҫӗнтерӳ паркӗнче икӗ палӑк вырнаҫтарнӑ. Пӗрремӗшне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене халалланӑ. Кунта икӗ асӑну хӑми. Пӗрремӗшӗнче вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисен ячӗсем, тепринче вара вӑрҫӑран таврӑннисен ячӗсем. Теприне вара Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Ҫанталӑка уямасӑр, выҫлӑха пӑхмасӑр, ӗҫ хатӗрӗсем ҫитменнине шута илмесӗр чӑваш халӑхӗ хӳтӗлев чиккисем чавнӑ. Ҫӗмӗрле ялӗнчен вӑрҫӑна 368 ҫын кайнӑ. Вӗсенчен 108-шӗ таврӑнайман. Ытларах ҫемьесем пулнӑ нумай ачаллӑ, пӗр ҫемьерен улттӑн, ҫиччӗн, саккӑрӑн, тӑххӑрӑн кайнисем те пур. Хӑш-пӗрисем пурте киле таврӑнман. Паркра вӑхӑт капсулине никӗслерӗҫ. Ӑна хывма ӗҫ ветеранне Георгий Хуморова, Ҫӗмӗрле ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Алексей Федярова тата Ҫӗмӗрле ялӗнчи чи ҫамрӑк пурӑнакана Артем Мармышева шанса пачӗҫ. Унта Сӑр чиккинчи тӑпрана хушрӗҫ. Вӑхӑт капсулине тепӗр 24 ҫултан Аслӑ вӑрҫӑра ҫӗнтернӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ ҫул уҫмалла. Халь пит лайӑх, воспитани енчен те ҫак парка уҫни лайӑх. Мӗншӗн тесен шкулпа юнашар ачасемпе ҫакӑнта питӗ нумай мероприятисем ирттерме пулать. Ҫӗмӗрле ялӗнчен уяв хула ҫумӗнчи уҫланкӑна куҫрӗ. Кунта кашни ял тӑрӑхӗ курав йӗркеленӗ. Турхансем, сӑмахран, утарҫӑ ҫуртне йӗркеленӗ. Пыл туса илессине, ку ӗҫре мӗнле хатӗр-хӗтӗрпе усӑ курмаллине кӑтартнӑ вӗсем. Тӗрлӗ пылсемпе сӑйланма май пулчӗ турхансем патӗнче. Ҫак уява эпир дворик тунӑ пулӑҫсен дворикӗ, дом рыбака. Вырӑсла каласассӑн дом рыбака, чӑвашла вӑл пулӑҫсен пӳрчӗ вӑл. Ҫавна валли эпир пулӑ тытнӑ, уха пӗҫернӗ, жарить тунӑ, коптить та тунӑ. Унта тӗрлӗрен тӑварлани та пур, типӗтни та пур пирӗн. Республикӑра Чӑваш тӗррин кунне ҫирӗплетни Ҫӗмӗрлесене район карттине тӗрлеме хавхалантарнӑ. Ял тӑрӑхӗсен карттине ӳкернӗ хыҫҫӑн районти тӗрӗ ӑстисем тӗрлеме пуҫланӑ. Ҫӗмӗрле районӗнче 11 ял тӑрӑхӗ кӗрет. Ҫак ял тӑрӑхӗсене кашни ҫӗвӗҫӗ хӑй тӗрлесе ҫак пӗр карттӑна пуҫтартӑмӑр. Вӑрмансем паллӑ турӑмӑр, ял тӑрӑхӗн центрти ялсене ҫавӑн пекех ҫыртӑмӑр. Республика кунӗпе пӗрлех Ҫӗмӗрлере Акатуй иртрӗ. Районти акнӑ лаптӑк кӑҫал 7700 гектар. Вӗсенчен 3000 яхӑн ҫурхи тӗш тырӑсем йышӑнаҫҫӗ. Утӑ тата сенаж хатӗрлессипе те тимлеҫҫӗ ҫӗмӗрлесем. Паянхи куна 320 тонна утӑ, 250 тонна сенаж хатӗрленӗ ӗнтӗ. Акатуйра ҫурхи ака-сухара палӑрнисене тӗрлӗ наградӑсемпе чысларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев, Юрий Марков.